Oh, c'est passé, c'est bon. 0. Noé Prétali, pas de pénalité sur ce passage-là. Allez, il faut y aller avec lui, Noé Prétali, qui vous a montré que tout à l'heure, il était capable de faire du beau. Va-t-il être capable de faire du rapide? Allez, Noé Prétali. Ouais, c'est fait. Allez, Noé Prétali, la sortie de la zone. Attention, cette sortie de zone. Un point de pénalité pour Noé Prétali. 10 secondes de plus.